Halo teman-teman, kembali lagi dengan kami Baby Oi. Hari ini kita akan jalan-jalan. Kemanakah kita? Wah, aku ada melihat hadiah teman-teman. Wah, hadiahnya ada 2 teman-teman. Kira-kira apa ya isi hadiah ini? Wah, sepertinya ini mainan teman-teman. Ini mainan mobil-mobilan juga kayaknya. Ayo kita buka ke hadiah ini. Wah, sebentar lagi kita akan membuka hadiahnya ya teman-teman. Jeng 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 jeng. Wah, ternyata isinya benar mobil keren. Wah, mobil ini biasanya dibuat untuk ngangkat barang teman-teman. Wah, mobil ini bagus ya. Wah, hasilnya bagus teman-teman mobilnya. Warnanya juga bagus, merah dan putih. Ini juga bisa mengeluarkan tali teman-teman. Oke, kita pinggirkan ya. Sekarang kita buka lagi yang satunya teman-teman. Wah, kita lihat apakah yang ada dalam ini. Wah, ternyata mobil traktor. Wah, kita buka plastiknya ya teman-teman. Kita lihat. Jeng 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 jeng. Nah, ini dia mobil traktor. Wah, ini bisa kita buat ngaduk-ngaduk tanah teman-teman. Nah, ya kan. Oke teman-teman. Wah, ekskavatornya bisa belok-belok, bisa berputar dia teman-teman. Ada rodanya juga. Wah, kita kembalikan lagi ya teman-teman, susun di sana. Wah, ternyata kita sudah memiliki banyak teman dan kita nambah 2 mobil lagi. Oke teman-teman, sampai situ aja video kali ini ya. Jangan lupa like dan subscribe video ini. Dan jangan lupa nyalakan lonceng. Dadah, sampai jumpa, bertemu kembali. Assalamualaikum.